Arékèrèké àwa gbàràdà. Arékèrèké, arékèrèké àwa gbàràdà o. Arékèrèké àwa gbàràdà. Arékèrèké, arékèrèké àwa gbàràdà o. Ohun tí a máa yẹ̀wò ní ìdánilẹ́kọ̀ọ́ yìí ni ìró fáwẹ́lì. Kí ni mo pè é? Ìró fáwẹ́lì. Ìró fáwẹ́lì, ó yẹ kí a kọ́kọ́ mọ oríkì ìró fáwẹ́lì. Fáwẹ́lì ni àwọn ìró tí a pè nígbà tí kò sí ìdíwọ́ fún èémí tí ó ń tinú ẹ̀dọ̀fóró jáde. Fáwẹ́lì ni àwọn ìró tí a pè nígbà tí kò sí ìdíwọ́ kankan fún pípé ẹ̀. Oríkì tí a fún fáwẹ́lì nìyẹn. Nígbà tí kò sí ìdíwọ́ yẹn, ó ṣe pàtàkì tí a bá ń kí oríkì fáwẹ́lì. Ìró fáwẹ́lì méje péré ló wà nínú èdè Yorùbá. Àwọn ìró fáwẹ́lì náà ni a, e, ẹ, i, o, ọ, u. A, e, ẹ, i, o, ọ, u. Tí a bá ti mọ àwọn fáwẹ́lì méje yìí tí ó wà nínú èdè Yorùbá, fáwẹ́lì Yorùbá ó tún wá ṣe pín sí ọ̀nà méjì. Ọ̀nà méjì gédégbé ni a lè pín fáwẹ́lì Yorùbá sí. Àwọn náà ni fáwẹ́lì àìránmúpè àti fáwẹ́lì aránmúpè. Àwọn àìránmúpè ni tí a ti kọ́kọ́ pè ní méje tí a kọ́kọ́ sọ yẹn. A, e, ẹ, i, o, ọ, u. Àwọn aránmúpè márùn péré ni wọ́n. Àwọn yẹn ní pípè ẹ̀ ní í ṣe pẹ̀lú bí imú ni a fi pè ní aránmúpè. Àwọn náà ni an, ẹ, in, ọ̀n àti ń. Fáwẹ́lì tí a ní ìdánilẹ́kọ̀ọ́ fáwẹ́lì Yorùbá kò ní ju báyìí lọ. Arékèrèké àwa gbàràdà.